signori neymar neymar tutti così in cielo bello mendes però questo è carino questo è provato c'è provato è un tozzo prendere con i panchettini la anzi picchettini tutti a stecca spettacolo cabella beh dammelo buono please o niente non lo vedevo mai ovvio ovvio francesi di cittadino magari portiere samba però sta alle 21 comunque presto ragazzo faranno a stecca ci mamma ce l'ho da francese vabbè claus stila dai regalarci gioie speriamo si contento francese ctc chi è il sesso magari fosse il mio oman va pezzero eh no francese vabbè il sesso non ci credo non ci credo il ceres è tazionale niente medina mi ha fregato un altro per rifare tenesse bici berratti berratti francese adatti che ho trovato lo non mi ricordo niente claus claus e se cdc niente esce andresce che 90 re il quattro è c'è ancora un po di tempo dopo li direi francese claus con e ragazzi pacchetta e con e devono uscire pure domani 5 5 è carino eh le hao 5 skill pure ci sta doveroso ca bella tratto credo beh oh men si può sussarci eh in bocca al lupo mi raccomando eh francese dammelo buono samba il buon samba e le hozza chi è francese oh niente vabbè ragazzi alla pecca purtroppo che non è raga guarda non è non è oh il secco non mettere l'autore nel titolare è un po strano però vedi vedi le hao vende di più che cos'è dammelo buono dammelo buono francese no andrè ecco beh samba no dai vedi questo è carino questo è carino per esempio attenzione francese madonna claus vabbè dai c'è anche anche diversi giorni comunque no cabella non ci voglio crea che stecca te l'apriviamo subito ma tu che bello questo che vabbè quello si quello si quello si ci dici andrè dammelo buono please dammelo buono no samba lo sai eh francese cabella cabella c'è sempre l'abiettino se poi vengo da te fufa no ecco pure a te francese cc cabella toz toz francese portiere samba vabbè ti ricordi mendes che bello buono please dammelo buono argentino non ci posso credere medina e neanche cinque stelle skills questo è caruccio pure sto sto per pesante e niente o medina non ce l'ho d'accese chi è cabella album cabella adesso mi chiamata adesso vanno adesso che è pronta a tavola scappa medina stecca ragazzi maffo garantito adesso ragazzi francese no è cabella è cabella